Hallelujah. I will enjoy yourselves tonight. Ni marota katsio na mbogni koa. Daba sau manda buana klo. Hallelujah. Lani sangu tinabeka anda mai sarava, da mai rongoda na mbogni koa. Totoka ninda sarava na tali ndi sulia na klo. The Bible says, Proverbs 18, that your gifts and talents will make room for you. Ninda rokobo na kalo ni soli indu soli bekenda. God gonna use those gifts and talents to be the key to unlock doors for blessings, for you not only to sing in Fiji, in other parts of the world. Ninda rokobo walenga na kai soli bekenda na kalo. Me laveti na kalo na lang sere. Nungu dobe masulaki me laveti na kalo. Nakalo and avanta kenda. God gonna open up rooms. Muna benga rabikina. Bekenda nanda ungito. Senga wale unangito chigo biti. Uninangito na besi burubura ninda rakoba nakalo. And natale ndindu indui. And da usuli bekenda. Hallelujah. Kila ni nungu itabi chona kabini kuwa. Kadiba kachona mbogo ni singatambu. Raitolo mbega na singatambu kadiba kachona bali ni walesi. Nanona bosi indu nandu bakate bonro. Lomani dolo mene tasiri ya terane alongo na nonobosa. Ni ngau na sabambule ko kina na klau. Hote vitu sunga bulu kabane ambaki. Na nona baga tebo roboli kaya koya. Talatala. Kira ulewe ruanga na choka ni baga tebo ro ni tasiri todoko. Kira udhidhi mali walala. Kira udhidhi ndele ni wai. Na ngau na satara ko kina na kau ni klau sabi sauta ki koya na klau. Bosa ngai kau koyango talatala na nera umbose ena bibula edhake mali walala. Meli baga matei ndua. Le boroki na bubale ni ndua. Le kana na buaka ni teite ni ndua. Nduna bosa dhokana longu. Kene yoti kau koya talatala. Ndua na nema mitarambu na mbandua na ndaubaga tebo roibiti ni kuwa. Ya meraka kuni rawata na nonrabuli na lubenda. All the students, just raise up your hands, please. Munikilani kona lubeke mami, you are the number one target of the witchcraft people in Fiji. Munikaku ni rawata na munibuli. Oba mamasu na bali ni walesi, tukuna beri ni talatala ni bimatolotu. Kenda ni talatala sa kena ngauna menda tu dhake, rise up to the challenge. We are given the mandate. We are given the greatest assignment by God. We as pastors of the church, the body of Christ, we are given the mandate by God to preach the message of the kingdom. Hallelujah. Kebakanda na sanganiana ni kuna talatala. Wasongo wakati na bali na walesi. Kenda nda sasa ngi atekta kichigo na sali uchongo. He atekta kisarachonga na next generation. Na future generation. Kaiviti ni mataka. Ken mamala kebakanda sanganiana ni talatala. Oiranga na next generation go. They are the ones who are going to take the nation forward. Erna labeta dhaka na lotu na banua matani tuwabiti ena beisinga ni mataka ena bono kadiba kina mboni siya tambu una binakata muna masule ke mnito dhoka na ngoni buli wakara uchi na betarongi sonda utabimate ni bole kana betarongi kawi kawa mbuto mandangi dhaka na linga mobirediko lebundo mbuwa wana matandra lebundo umosi na ulundra ni bole kana betarongi yana mate baka tebo rondina ya chigo mesangani me la kemba na last November. Oti ni mateni mbogi ni crusade. Sureti yao ni talatala ni kornibuli ni secondary. Watake na principle. Duruka balola mo sangareida. Ni dhaka chona lotu na tini na kaloko ni matakalin lai. Au sebuna uchunga. Sa tangi baka mboto ma yubida na ngoni alewa. Sa ndolo baka ngata ma yusona dhurbo. Sa manifest na teboro and a hall ni secondary school. Tala ni yoti na bi masulaki. November e atambe na pepa
Autigo mai singa toko berita ka berandine lako na waini matango. Ni tamba ena pepa na bei rural schools todo wabiti. E topa ndu na sangani junior secondary schools. Nira apasi todo na famu bitu ena yambaki sauti. We thank God for that. Hallelujah. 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 Lulu tesa mugor kendere tumutumbu likuwa. Munisa tuba tabogabe watini. Masula kinangone. Let's go deeper in our prayer. Because the Bible says the prayer of a righteous person is more powerful and effective. Let's go more in our knees and pray. Kanibolo tambu ni sabole kakochoba veira erasama subwa. See, prayer draws us closer into the presence of God Almighty. Sanga ni masuwa nga kanibolo tambu oira erasama subwa ena yalundina. Prayer has the power to transform lives. Prayer has the power to transform nations. For the last 21 years, we engage ourselves with my wife in the ministry of prayer. We've seen the power of prayer. Raina matamboko, rongo ndindi bara, tuda kena loki loki, nrau bagan rau na kisi sa rasuka may bala nimbula, sa giba bobu niwai, darongo da china tolo na madao sauti, duna marama saramay, na muka ilaw, sa baga sukay may bala nimbula, me sa may wawa mati, masula kinga na bala ni brother Eprama, dapat suta na muli brother Eprama, dami tongo na kabin kuwa. Keto baga singa lebuoti, masula kitu na kata-kata ni singa tumba, sa nduri na maramangone, akabi bata ngaya, tukuni alo bala ni walesi, moniti sa saba-saba, sa dakaba tala na nona itabi baga rindili bale, God heal her instantly. There's power in prayer. Jesus was a man of prayer. Jesus teaches how to pray. Our Father in heaven, holy be thy name. Thy kingdom come. Hallelujah. Hallelujah. Bukim dasa mungori tanu kaya pada bacu numbulan ni masu. Lulu reda matana. Kabe kwa sauti na concept. Go sambali tikenda rusaranga na mbong ni kuwa. Go na concept mina kanduan mbale to na may masula kikina. Hayanga na tolo ng dola, hayanga na ruo ng dola. Hayanga na duo ng dolo kautamay. Ona lesu kena bay bakalo mo tataki ni klo. Go na concept sa ubina kanduan do wakati unisinga tamu. Hallelujah. And then silvina katola mendame kumuna na ilabo. Also I want to pray for you children. Hallelujah. Hallelujah. Kena yoti rongo darangone ngone bulito dok. Ni rongo da sarba binaka. Na kau ni kalau the power of God is real, but it's in the word of God. We thank God for the church. Hallelujah. Dapat sesuatu kira mandang na supporters in ministry telang racongo na bong ni koa. Brother Prama, bubale na balay suba brother Maika sister Kata. Edabia unimbuto china bale sinure na matamuni. Hallelujah. Bubale telangana buni dangi sister Sarah no mata bubale brother Semi tokon duandua. Dapat sesuatu kira toda na supporters in ministry racongo. Oirango randurube situ ni to bela ko yakile be saibiti ni koa. They support us financially. Ni Talatala ni balin lotungo. Sangi support kikito na balin lotungo na mbakingango. For the last 6 years, these are the people behind us from the various churches in Fiji. They are supporting us for the last 6 years. That's why I always want to acknowledge them. I pray for them because they are the pillar of our strength financially. Hallelujah. Kita lango sister Lenore ngere tembua. Dapat susto teman-teman rumbola babi watini. Kila ni alu mongase bateke nau na kabini koa. Hallelujah. Busome tini ni koa ngone rongo babi naka. Na boss ni kalau the word of God must be the foundation of everything we do in life. Come on, all the school children, say with me, the word of God must be the foundation. Bakanda sabíamos de ser louder. The word of God must be the foundation of everything we do in life.
ruimbimbi na kanda ya butaki kenda kina. Lotu, wuli, vanua, dhaka, matanitu, senrakini mbula kina, nduna kambimbi na kabatokai na foundation. The Bible says, if the foundation is destroyed, what can the righteous do? Even a righteous person on a faulty foundation cannot do anything. Come on, say amen, everybody. Do man darabang amen. Kila niko sin ronde lulu telemanda lulu toga ruota kabikoya boso papa nuole bubikoya lulu leden mata na kabikoya. The word of God must be the foundation. If the foundation is destroyed, what can the righteous do? Can mamaratura can marame boga mimbita kana klau na foundation enda vingarabikina. Even Jesus himself, when he's talking about the building of his church, this is the word that he spoke. He told Peter, Peter, upon this rock, hallelujah, the rock is the foundation. Peter enandela ni vatu. Sangai nambarua na kena tarai na nona isonga songolotu. Upon this rock, that means upon this foundation, I will build my church, whereby the gates of hell will not prevail against it. Jesus was talking about a prevailing church. Hallelujah. Ni kongo santo na kana tata sere lotu sa tuibiti. Hola lama. Ni ta sere na lotu yana non radada kana ngauri me purunga torre ndo kana katolika. God is not the author of division. They say yesani lako me buona klo. Hallelujah. Lulu te samuori tu nabeka ngara no semati ko tuni songo tu etawasi. Kabe ko na tawasi sini lako me buona klo lako me beira. Na yalo bela me mboto yetisi. Hallelujah. Tesere na lotu, tesere na bonua, kasere na bubale, di kabanga na foundation. Jesus said, Peter, upon this rock, I will build my church. Na batu wakati wachisio turanken marama, wei matalotu bakaristo nda tigo na mbogni kuwa, ronga da binaga me usoma itinia, baru kadhibi kabuni somu menangone buli. Na batu ya, it's the word of God. Come on, say amen, everybody. Come on, say amen again. Say it a bit louder. So wanna close. The word. The word. The word. Malata na kau ni klo etigo na boss ni klo. Lebu na bono ke tu daka crusade kina. Nambongi wala nga mai nodo mai rewa. Duna turanga elabe mai. Kau mai nandare ni nona baka teboro. Saba kamai na sauni yango nango. Nangauna ngai baka tutusa kina. Baka mai na sauni yango na matai ke mami. Sa tuda ke sa tau malele suni otira lotu. Ni elabe mai ena bono ni songoni. Power of God. Power of God. It's not in the church. It's not in my title as a pastor. Paul said in Romans 1:16, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ, for it is the power of God. Come on, church, say with me, the power of God is in the gospel. Sanga bondo no raida ne bolotambu ni tiona kau ni kalo na lotu. Wakati turanga ni bono me maduata subral park mai lambasa totoka ronga binaka na lebu ni matalotu tu ibiti dikuwa iya na tugu ronga dani nonda lotu sa no power tu. That's the good news. So many churches in Fiji, but the bad news is kenda sa no power. Gaya dona lang bolin lotu tamatalotu sa di talitumba sa libang power may tumba. Esora di disar bindo rai, esora di bindo bangunu, esora di disar sambeto merlai sili soso, esora di roko buaka. Nadabo di diba, kuni di diba berbera. Kani bolotamu ni adani turanga na nonda vale dedere mendan rokina.
Hallelujah. Hallelujah. Do tal mandana lulu oti ni lulu reda matana kabe ko tadingu na lebu ngono mudidi ba berbere karo no mekuni dabu kono mudide ngono didi chiko. Hallelujah. Hallelujah. Romadia we ko nduno tamata lotu mbiu tano mubali lotu libanganga mbula mai tumba o kila na daba ya do mai lo malangi e baga duba ulu na klo. You embarrass God. Hallelujah. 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 Turangin marama, the power of God is in the word. You also teach you upon this rock, upon this foundation. Nakaibe tuguna teokoya na rock ya na bossa. Yana buneka kinokoya. Oirabanduro ngoda ngubosa bagambauta kadakaba. They are like that wise man who built his house on the rock. Nina liwa may nadaba. Doka may nandombui. Nadaba ni mbula thaba na yadamay. We have a rock and a lotu. Nabu vale. Nabagalangana buli. Whatever disaster comes across your way. And a sangabanduru kambasuna vale. Because it built on the rock. Lolo talbe samu lulu te samu gore lulu kabe ko kauna no money foundation na lotu tukuna be ka kauna no money foundation na lotu dona singa dembu yara na lalanga ni balengo risamuta na dangi for the last 22 years sa rusul kandu ne ambaki na ngulu matu endambe tongo ambaki ngani no nambula ne ambaki ni ministry ngo. We've seen the great things God has done. Mbele to wakaibe rendini ndambe teletonga ya na yabu ni nondaru bengrabi tekibu menanduna benguawa menangali mare. Hallelujah. Hallelujah. Aubuna utungana singa tambu ya rasabe lutuki na tamata sa manifest na teboro ngai bosa be una klo ngosaranga na ministry au na bakaya ngataki kukina. From that day until today yabu tiku ni rautosu ni kuona bosa ni klo. Hallelujah. Lebu na dhabani mbula la kodhuruma ne rumbula babe watini. Lebu na dhabais thumuta mai na ministry ngo. Senga bondu ni kawaro, senga bondu ni karusa, au na kaya chiko, setani au na tarana matimu, ndakuanga una lubato na mutaru sese, ndaudhina o iko na gauri. Hallelujah. Kwa saranti kuna na gauri be ndaudhina, kena na moloto. Rauna tukuna na gauri be ndaudhina ni sine no mumbula na bosi ni klo. Hallelujah. What level? Teboro todo korangara bicho mena kororangone me balangano munibuli. Tebuni kono no munibuli. Let the word of God be the foundation. So me kana boni ko ya baba tuno rambula babu vale. Raule sunu boni ko babe watini. Go to the foundation. Hallelujah. Ya baba tuno rambula baga go back to the foundation. Bosi nikolo e daga kana bitiki ni mbula to dago sara. Bago vale, bago buli, bago daga. Nambongo masola kir nangone ni nodo. Kaba di lolo mani rasoki na teboro. Ni rasakai kaila nangone la lengo. Ni sa manifest na teboro. Ni no ramasula kitiko nangone ni nodo. Hallelujah. Hallelujah. So the power of God is real. Samata kale buna utuki na sa manifest nga may na teboro. Do mandara ba kayo but as in promote agitsu na lotu, we are promoting the message of the kingdom of God. Kira tumandang naman tasirin tong ulit agamay. Hallelujah. Rangonet. Natuda todo rangone buli. Manibul todo ang tasiro sumumandang amay ke. Hallelujah. Eno muni sartunga na songko ni ngorangone wakadibatu di sa tambu. Awak kere ke muni sartunga nangone todo ko ni suba muni ngolamay. Au bia masula ki kemuni saranga. Hallelujah. Uni baro bitarongi sio kemuni ndo toto matin bola na bitarongi. Mai rangone mai kemuni no lobe kemami. You are our future generation. Una masula kana boli ko sona prime minister, sona ministers, sona Talatala lelebu, sona ndau kaulo tu lelebu. Erna pagarongo ibiti ni mataka. This is our future leaders. Hallelujah. Hallelujah. Kurekenda na biokani tuda ke todo. Hallelujah. Kere ke mundo todo ni Talatala belo tungo.
Kau kailangan no talatala ito ni song lotu siro song mamay. Dan na may bibugay masulaki na muni ko. Hallelujah. Rangonin tang mamuto ko. Nakakuni pa talaga katakan ang una talinggo. Hawak kadibi ka muni sarcho na bukong ni siya tamo na bali nuwalis. Hallelujah. Hallelujah. Nira naman matango. Nira to naman rangone. Nira naman matango. Nindo laban na lumuni ibu anak lo. Untuk kabali na bali nuwalis. Heart of expectancy is the birthing place of miracles. Only when you're expecting God. Hallelujah. Don't expect Pastor Naka. Expecting God. You don't need Pastor Naka. You need God. Program mo na no chiso na iwali ni nondalenga. Hallelujah. Ode kila nakay muri ke munito. Kalau na biasa ke muni sarangan ng boni ko. Wakila tungo na baba ko ni serau. I can feel the presence of God. Wakila tungo na baba ko ni belumuti ni klo. Kuni badala ka, ndola banalom. Rongo diaw. Kani bolo tambu na tamata nga kau nang oleba na tamata ya lom. Sendong oleba ko na tamata ya loda. Sing ni bing oleba ko na dani lotu ndelewena. Sing ni bing oleba ko na nonde tutu ba lotu. Sing ni bing oleba ko na nonde bali lotu. Kako be Isaiah na tamata nga kau nang oleba. Ya lor malumu rara musu karereba kanu ko basa. Ni boroko na lumuni na mata ni kalon boni ko. Abambote ngondo na songo ni bina abambote na be muani amba kito doko. Mena organize ta kina songo ngo. Mbala ta ndo bia masolo ki kemuni na ngone buli. E tigi di programu tini tuto so na be sebiti ni kuwa. Oti ni mbongi to doko ndo masolo ki ngana ngone buli. I put that in the program because you are our future leaders. Yo kemuni sarango ate kita kemuni chini ko ira todo ndo baka teboro mena no muni be korokoro. Na boso ni dhunru eta utumai. Boso mini kani bolo tambu na mate kenambula. The power of life and death is in the tongue of man. Hallelujah. Droka bololoma. Mesangani usibu na utunga sa tangi baka mboto mesono ngonya leo. Sa ndolo baka ngata mesono the wo. Sa manifest na tebor while I was preaching the word of God. Because there's power in the word. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. It is the power of God. Isay ko ngongo na kau ni klo. Meraba kambulay kina na tamata kevena. Seni wase na lotu kaya. Bula se ololoa. O lotu se osengani lotu. Once you say yes to the word. Kani bolo tambu ko ni mbese bosa. Zingo mangana bosi ni klo ni ko. Lesu radorbo ngone lewa. Kemno radio mai. E mosive ke mami okemuni. Balata niko tutu yandu na talatala mo sitira na nona develop taki na next generation. Hallelujah. Kemuningo na kalungata kinobiti ni mataka. Unikilachi osanga. Kani bolo tambu, children, they are a blessings from God. No mundur tingo resi nunduri badala kato. You are a blessings. Tombokara tuna tebor that you are going to be a blessings into this nation, into your family, into your church. Tombokara tuna tebor ya. Tebor ngabia ngito elomaya. The kingdom moka koni ya dhara wiko moka ni beba kalonga tataki. Hallelujah. Posini kaloya. Uira nangone erakani beba kalonga tataki mai buana kalo. Hallelujah. Sarong ada rangone nila beta takana linga muni. Hallelujah. Pasokalo manda. Dola bangane lomo. Wakatarana kalometa lebi ko nga. Wakatarana na iserawe. Baba kutungo na iserawe. Velumuti sano no tungo rangone. Dola bangane lomo. Langa tumanda na seri sokolo ni merinda masubata. Just prepare your hearts. Yes, Kemuni the sorba kikenda to the orangone. Let's surrender our lives to Him. Surrender our all. Au the Moriau.
Que unelo ve que maminda do morikenda todo. Nango turanga. Turanga tisu. Yeah. No muni. Hallelujah. Zamboriau. Zamboriau. Langa tau koko, langa ramana. Turanga, turanga, Jesu, yeah. Harababa, yeah, terababa. Ingoma na ilumu. Ingoma na ilumu. The anointing of the Holy Ghost. Lord, let your anointing flow. Wow. Turanga ni seraka na belumuti. Ni seraka na belumuti. Ni seraka na belumuti. This is our future generation. Wow. Mutale. Hallelujah. Wow. Yes. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Lautira batangi bekenda. Babaku tiwana iserau. Babaku nanraki. Hallelujah. Labeta daga serai daga nalingamu. Labeta daga nalingamu. Say this prayer after me. Follow me in this prayer. Dear Lord Jesus, touch me tonight in a way I've never. Masumedake. Merongo doko mbimbi na kauba tu satiko. Kani bolo tambo whatever mouth confess will come to pass. Watu tu samedake merongo doko ya. Dhabuta idake, dear Lord Jesus, today I call on your name. From now on, I understand the foundation that I must build my life upon in order to grow stronger, so that I can go through every temptations, every trials, whatever situation, problems I go through in life. I believe that I am one of those children who becomes the number one target of the enemy, witchcraft in this nation, to rob me of my future. Obagandin dinataka ni kuwa. Masumaidake obagandin dinataka ni kuwa. Kima minangoni boli. Gonna future leaders kibiti ni mataka. Oya windua nakani beba kalong matataki maibeke muni na kalong. Ya dona nongumbula ena kalong atakina na nongububale. Kalong atakina na isungulot ulewena. Kalong atakina na nongubunua. Ena kalong atakina obiti ena singa ni mataka. Buandin dinataka teboro na singa ni wele. Oira na tamata lomada. Oira na daw sobo-sobo yang gona. Oira na daw mege-mege bola.
Oira nandau bagan rauni kau. Oira nandau tuba i mau. Oira nandau baga te boro. May nakoro may indela ni abu. Era sengata na nungumbula. May unakako ni adobarawa. Na ulu ni bono adedere. O ni binakata na kalou. May unay adoba. E na beising ni mataka. Na boso ni dunru. Na boso mini. Na boso ni mate. Na boso ni bengati. Era tau may membaleti au. Kani bolo tambu na mate ke nambula. E tunga na yame ni tamata. Nongu kalau esanga be una kaukawa. Meu sereki au kena. Au baga bina binaka. Ni urangoda na nomuni bosa. E tigo kena na nomuni kaukawa na kalau. Mera baga mbula kena. Na tamata ke danga. Wili kino yau. Ena ya kabi enda indai. Nongu kalau. Au satu na nomuni bosa ni ala. Kabi au ni bola tambu. Roma tini katulu. Kema mi nambula baga yandua. Ni kema mi masuta. Na yadha muni turanga. Baga mbale tini kawalutini. Na yadha ni turanga. Na yadha ichisu. Sanungu bale dedere. Kema mi nanrokina. Na yalo ndondonu. E na singa ni rarawa. Kema mi nambula. Turanga na nomuni bosa. Keba kasa sireki au na lubena. Au nangkai sireki ndina kina. Senga tali ninduna yadha. Soli manarukui lo malangi. Kei bura-bura. Merawa kina be yau nambula. Na yadha chisu nduanga. Ni bosote na nungu malumalumu. Nungu ibala-bala dhake danga. Au sabi butu ni taka na nungu mbola. Sabay yau na numuninra. Au sandolaba. Na katumba ni alongo beke muni. Ni dhurma ituranga chisu. Ni may nungu turanga. Kan nungu ibaga mbola. Ni may ndambe ni belutaki. Ni baga tulawa na nungu mbola. Ni tauria wenda indai. Meusa numuni kasang ni mundo. Sobaraka alongo beke muni. Vinabole na numuni bosa. Uni sanga ni tamata muni bosa lasu. Kani bola tambu ena lasu na tamata kedanga. Ena ndina nduan manaklo. Your word will never fail. You are the God who never fails. I'm longing for your touch. Lord, touch me tonight. Set me free from every curses, from every lies of the devil, from every yokes of witchcraft, infirmities, in the name of Jesus. Heal me tonight, spiritually, emotionally, mentally, physically, academically. Heal me all. You are my healer. Lord Jesus, you are my Redeemer. You are my King. You are my Lord. Kemuni na iwali ni nongolenga kedanga ni tarayao. Ena mbonge ndai. Hallelujah. Labata na lingamu. Kesondo to tobi mate ni bola kana bitarongi. Kendo mbuwa wana matamu kendo tobi mate ni bola kana bitarongi. Tambaka seranga na bono to mate ngor tambaka. Labita na lingamu. Langa tumandanga na serengo ke mudor matsere. Brother Wise. Hallelujah. Sokolo tumandanga otingo ngai masula kikimuni. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh God. Jesus. Jesus. Dola banelo mo bona klo. Dola banalom. Dingoma na belo muti sandro rotiko. Dingoma na belo muti sandro robiko digori. Kemuni na lume kemami. Tiko mena tambe. Tambaka talanga na manu tabi mate tumori. Nakalawa na tarai ko ana manondur tukenori. God will touch you. God will heal you. Yes, God. All over the auditorium. Just open your hand. Tambaka na manu tabi tumori. Sandra na melmuti. Sandra Rayani. Wow. Hallelujah. Digama na melmuti sababaku. Wow.
Ndundo mosi na uluna. Enangono todo koni bitarungi. Nduna kuita ya ndambe saratonga ulumugori. O reida na kuita ya ni satara na mbuka wanga itsoba. O reida ni sange sabago nduna kuita ya. Be set free in the name of Jesus. Nduna ngone elewe muriko buli nduna tangane tebo roke nduna koli. Hallelujah. Nelo tambu satoso. The Holy Spirit is moving now. Turang usaka di bani kuwa na bunga wanga chaba. Hausaba kamana koli. Natangana tebora udina soka launi rake. Lord, I come against every demon of witchcraft. Saba tambuira na lumeke mami. Lord Jesus, this is our future generation. They are a blessings from God. Today we dedicated them to you, Lord. Hallelujah. Nabi damodamoni sorota udo komena koro. Wangunu wikino kaluni nraki. Daudina ndakuanga dengai uludini ulubitu nangata. Wow! Lord, I want to remind the devil tonight. Satan, your time is over now. Your time is over. Your time is over. God has given us authority to step over the scorpions, step over the snakes, and overcome the evil one. The God of peace shall crush Satan under our feet. We want to remind the devil today that under our feet is where they belong, sealed by the blood of our Lord Jesus Christ. Our God is a consuming fire. Psalm 104:4, the Bible says that God will make us his anointed, a pillar of fire. Lord, we are here as your humble servant. We are your anointed servant. We are your consuming fire. We call on that fire right now. We consume every demon right now. In the name of Jesus. Tormenting spirit. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Unakarikenda na mboni kuona biyo kanito dhoko. Dana dhakaba mande nduona ka. Dana kaila baka vitu na ya Jisu. Shout the name of Jesus 7 times. Come on, say with me, Jesus. Go sing ni kaila ni biye lebu, ni kaila baka bola tambo. Go na kaila ni breakthrough. And then I say ni kaila baka ono, say ni kaila baka lima. And then I kaila baka vitu. Baleta na vitu and number bakalo. Significant number. Na imbale ni vitu and ibola tambo. Ninduna kasa taudhoko. Whole 100%. Dana si vinakata me baka bona kata kapana kalo berna lubenda. Kalo embuli na burubura na ono na singa na kabitu sa vengo sa taudhoko na bembuli. Mbai ke cheriko abo kitaki baka bitu na bitu na singa. Ni rawabo ki baka bitu oti era kaila andabo na mbai. Auseni kila nambai dhaba biri tu na teboro berna lubenda. Kani bolo tambu ndo kaila be chobe na kaila ni marau. Ni salabu kokoya ena kemundo maliwa na kaila ngonda na dikile taka na labu choba lai onda kuanga lai onda udina lai onda ngai lai nangata. Hallelujah. Ani mali ni kaila na kaila ni celebration that God is greater than all the demons. God is greater than all the mountains. God is greater than all the sickness. God is greater than all the pain. God is greater than all your problems. Ndo kaila bichoba na kaila ni marau. Ni salebu kokoya. Dasa natika nataka ibiti no koe lebu ebiti. Hallelujah. Nemani na kabetani ni valu. Mele isili baka bitu ena choritani. Na udhiwai. Meo tikina mena buka. Vitu
enamba boy bolatambu duna kai to doko rato taro ti se peli turanga mei vala da baga vida be no kangu meu bosoti ko te nga baga bitu kauti su sengle baga bitu na bitu me baga bitu songa bulu kabitu na bitu 777 enamba bakalo 666 enamba di teboro baga bitu songa bulu kabitu na bitu 777 forgiven. Hallelujah. Are you ready to shout? Rango da suba viti bimatalotu na kailangonda na dikletaka ni sana lutu na bonga ni kuwa na mbuga wanga choba ni rana kama na tebwaro kelanga raudi kau na yalo bala bala mara na numa na tawanga tebwaro na sanga diado. Yeah. Hallelujah. Ready to shout. Debutebata kaya Jesus. Rongo da me rongo lai no mundo chia taka na timini biti. Me rongo le bunambo ni kono ndo chia taka ko na tuini tui. Turanga ni turanga. Ko na kolo ni be kolo. Na kaile ba bola tambu. Ka to donde da kabo ba bola tambu ena to kona na kolo. Ka ko be Moses. I will honor those who honor my word. Una rokobi na rokoba no kubos. Kalau sen rokoba na matolotu lewena. Kalau sen rokobi Talatala Naka. Kalau sen rokoba na dari lotu. Rokobi rangara rokoba na nabasa. Sen do suli bametali na kalau na roko. Ko na rokobi ko langa ni saredi ko enduna lubena. Walla ko boli ena bosni klo. I will honor those who honor my word. Kaya masakari bolotamu menda kaila. Takana kaluya. The mother of the require. Shout the name of Jesus. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kaila. So. Wow! Hallelujah! Glory! Hallelujah! Kaila ni ganga! Yeah! Hallelujah! Yes. Hallelujah. Yeah. Nila bata na linga muli rongone. Turango ya nakaila ni dhimbi. Ya nakaila ni ganga. From now on, we commission our children to their various schools in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Lord Jesus, tonight we cancel every assignment of the enemy. The Bible says, Lord, the plans of the wicked ones will never prevail. Lord, the Bible says there are many plans in the man's heart. It's God's plan. God's purpose will always prevail. Lord, the Bible says, dear children of God, you know the thoughts that you have, the plans you have for these children. The plan is to prosper them and not to harm them, to give them a future, Lord, and a hope. Lord, I pray today that signs and wonders and miracles will follow them. Na boso tau dongoni dhunra na tau mai sana sanga bondu ninga yado. Kia muni sana yado muni na nonri sasambai. Muni nonri bagaruru ena ngauna ni dhaba. Foundation muni bosa. Vin ren bit makira na odruma. Erna sanga bondu ni balatirawa. Because of the solid foundation, that rock is the word of God. Lord, I speak blessings. I speak healing.
I speak deliverance. I speak prosperity. Overflow upon their lives now. Katumba tau dhoko ni nona rawata nona buli. Sabatu sani koni sa tandola. Tandola. Kaila. Turani komi sabatu sa. Ena sanga pangandunin dubir nangon na drop out. Mena be korne buli. Au sabatu sa nirnayazo. Ramone uninayazo. Ena rawa na buli. Kaila. Lord, I pray that our children, our future generation, they will continue to grow up, increase in wisdom, the fear of the Lord, understanding, strength, the courage, boldness, and determination. Lord, give them the heart to move and to pursue on towards their future endeavors, oh God. We are committed to their success. We want to see, Lord, that our children, they will grow up, they will increase, they will excel into greater heights, into greater dimensions. In Jesus' name. Turao ke muni na balu na bukundra. Oira todo na ndo bakate boro rananga sangaira. Era sanambulu todo ko ndo bakate boro. Bale to choma ena bala na bukundra. Mena non rabe indela ni abu non rabe korokoro. Oira todo na ndo bakate boro. Rananga bia terra non rambula na ngonengo. Era sana siro todo ko ni bulu. Ni sa nema mi toko choba. They tell it. Mama came on the Merasala when you go in the cocoa and ganga. Turanga Saro Romana Betaruni. Osabatu Saniku and Namone Todogongo. Erna Rawata and Norabitaruni. Erna Passiva Vinaka. Osabo Sabakalo Matakanabatu Tusaya. This is our future leaders. Turanga Kimami Masulaki Tungo. Sobirangona Prime Minister na President. Songona Minister Sinimataka. Na lawyer na budiwai na bailate. Businessman, businesswoman. Hoira na Talatala lalabu. Era na kauta bata mai na bay matoloto e bitini mataka. Rasoba tambui todo na singani ko. Mera lawa na kau na ganga. Pasuko kema mena no muli lama. Na no muli babengo. Ni balo ta turanga na ngole lesu na kabini ko. Bebe kali todo ko mana bay matoloto ba Kristo. Mera lesu na no rabi baleni lotu na kau na ganga. Kena beba kalongo tataki choba. Mate tau dhoko sambule na mboge ndai. Mate ni suka na dhengoda. Mosi ni tamba. Mosi ni ulu. Mosi ni ndaku. Cancer. Hallelujah. Laga ni baga sama. Oli satalana na muribosa. Kasaba mbulaira. Maina kenra mate kedanga. Na mosi tau dhoko saruru sarana. Ena mboge ni kuwa. Lebih tineda muni. Kobi kasangani mondo Jisu na ibagambola. Amen. Hallelujah. Yala alam danga merongon yala alamai. Kila sachi kunu namban telepon untuk kadiba kachina pale ni walis. Kila nasota na namban telepon untuk kadiba kachiko na madha wangone singa tambo. Labi nga madha kionto baro muchina pale ni walis. Bembo sia tambo. Usakire kemuni rongo dhani nda uchiuni ina bembo sia tambo. Patu ndo masuli kemuni tele chonga kena. Sandoni ramane. Amen. VTFM vema maniwalu na tini vema ngonsi tambu ondo ukachiko dana masula kira tarchona lubenda. Nungu namba telefoni ke sondole tema telefoni na bitarongi, just give a call. Ke oso nungu telefoni text ngamai. Isa rongo da. Sa rongo drangone. Sa okebe kemunia. Tabuta bote ke au sana rawata na nungu boli. Yalo mai talatala ya usana rawata nungu boli. Sambale na teboro kedana. Sa nongu nanganga ena ya de Jisu. Para so na kolon bon. Amen. Amen. Pinabali besar ni adumai. Kila ni sekali begitu tutulan konser bekana katini kalima ni November.
Sayang na tulu ng dola na runang dola ni kautamay. Sabay. Amen. So na bitarong ichiko na berna taon ko na ber lako talamay. Amen. Ngauna binakadinin damay sota. So ngono ko binakatame no muni saranga na tambangone. Wasibi na ngone boli. Ni marota ka chiko. O sini rongoda. Ni binakatame tutal na sota bango. Baka saw ba na klaw. Amen. Pinabali besar na damay. Ni ada bolong daw nakataraba. Ni kalungata. Ni mula malabo. Ite mo teman.